Nir malä kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan in lɛt Gambɛlɛ lɛt dɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci do̱r Nuɛrä ca do̱r mi cuc rɛwi kä Gambɛla. Ci bo̱o̱th in kɔn ti la bo̱o̱th luaak Kuɔth cu mɛni bo̱o̱th kumɛ ci kɛn do̱r Nuɛri ci kɛn jakä ja̱ pɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ pɛn do̱r Nuɛri kɛ jɛ ɛ wa pɛn ɛ kɛ ɣöö ci bo̱o̱thkiɛn ci kɛn duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ci kɛn ɛ bay ci kɛn lɔcdiɛn ci kɛn ɛ ka̱m yio̱w ɛ ci ɣöö dee Nuɛr derɛ tëk. Kä ko̱r run ti jɛn ti cop kɛ 40 kiɛ 30 kiɛ wä nhiam. Nuɛri ca näkdiɛn ca jɛ tuɔ̱ŋ ni wal ɛ do̱r ɛ cual i̱ Bär. Ŋa̱c kɛ jɛ ɛ nɛy diaal mi ci wi̱i̱ kä Google. Gua̱th dan ɛn ca research ni diaal ca kɛ la̱th thi̱n derɛ jiök ɛn ɣöö kɛn itin kɔn ti nak kɛ Nuɛri. 50% kä Nuɛri ca kɛ näk ɛ Bär duŋ do̱ ci Nuɛri ci kɛn ka go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ kuɛn kiɛ bi kɛn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ pek mi ni̱n di ca näk ɛ kä Nuɛri ɛ nɛy ti kɔn ɛ la Bär. Kɛ ɣöö kɛn Bär ti kɛn kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw tëë kumɛ mɛ la ti dee wi̱c kɛ kumɛ ni bi te dɔɔr. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti tɔt la tactic ɛmɛ ci kɛn lath wi̱i̱diɛn kɛ ɣöö go̱r kɛn gua̱th bikɛ survive kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan bikɛ survive kɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö bi kɛn kumɛ ni te wi̱c bi kɛn a lɛt ciɛ lo̱k kɛnɛ kä ciɛ jɛn luɔtdɛ go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p bi bikɛ tekɛ jɛ, kiɛ bikɛ tekɛ power kiɛ luaŋ mi di̱t kɛ jɛ rɛy kumɛ kä. Ŋäc kɔnɛ human being kɛɛliw la dualɛ kɛ ram mi näk raan. Ala Bär ci kɛn tactic näkdan ci kɛn lath kä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn jakä ja̱ dual kiɛ bɛ kum Ethiopia kɛɛliw bi kɛn ɛ ja̱ dual. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ ca Bär ca kä moc kɛ power mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ authority ɛ kum Ethiopia. Ko ca kä jak ko ɛ kɛn itin kɔn ɛn mi ci kɛn ɛ lar ba guic ɛn ɣöö mɛn tekɛ i̱ ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö dual kum Ethiopia dualɛ kɛ jɛ. Kɛn itin cual Oromo ni tini dual kɛn kɛ Bär. Dɔ̱ŋ dee ku kui̱ny ni jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ ŋɛɛny kɛ gua̱a̱th ɛ pay kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛn ku cuɔ̱ŋ ala kɛn rɛy wec kä Ethiopia. Kɛ ɣöö kɛn ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kä do̱r in kɔ̱kiɛn kä Ethiopia duŋni ɣöö kɛ dual dual ti nhiam. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ci kɛn dual kɛn Oromo ni ci kan i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ tämɛ ɛ ci Bär ci kɛn Oromo ni ci kɛn kɛ dee lɛ cieŋ ɛ jiɛk. Duŋni ɣöö kɔn Nuɛr ŋot kɔn kɛ dual ci kɔn gua̱th Oromo ni ci kɔn ɛ nyɔk kɛ mi guäl kɔn ɛ. Alo cuc kɔn ɛ lo̱ŋ ɛ tämɛ rɛy kä Gambɛla na kɛ kɔn ɛ do̱r mi tɔt. Kä do̱r tɔt mi näk kɔn mi näk kɛ kɔn kɛ jɛ kui̱ ŋukä ɛ kui̱ thil mat kɛ kɛ ɣöö kɛn gup kɛn kɔn moc kɛn kɔn yio̱w thil mi lat kɛ lo̱ŋ. Mi ci wä lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ji̱ ram mi raan rɛy kä Gambɛla ba ji̱ guic ɛn ɣöö ji̱n ji̱ ram kɛl dan lo̱k ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kä ji̱n ɔ nakä ni ji̱. A wa dämuɔɔr a nakä, a nyimuɔɔr nakä, a muɔɔr nakä, a gaat muɔɔr nakä, ɛ nyiŋ tuɔɔr ɛn raan a nakä rɛy wi̱cdun duŋni ɣöö cu thok cu jɛ lɛt. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci kua̱r ɛn kɔn yan kɛ Nuɛri cikɛ fail. Rɛy wi̱c kä Gambɛla kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ Gambɛla tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhiec ɛn do̱r di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ do̱r di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuɛr. Guɔ̱r kɛ jɛ jɛn do̱r cual i̱ Bär la na näkɛ ni. Gur ma jaŋɛ bi kuɔmɛ kɔr kɛ opo kɛn ɛ ti ti kä ro̱diɛn do̱r da̱ŋ dhiec ɛ ti kɛn do̱r kɔn ɛ ruac kɛ Gambɛla. Duŋni ɣöö do̱r di̱n jɛn ɛ Nuɛr. Tëë mi ca gɔ̱r nɛ rɛy ŋuɔ̱n kiɛ kä constitution duŋ Ethiopia, mɛni constitution duŋ Gambɛla ca la do̱r ɣöö nɛnɛ wa do̱r di̱n jɛn ɛ jɛn bi ruëcä. A wa do̱r ɛ rɛwdɛ mi guur ɛ wa tëëkɛ cuɔ̱ŋ bɛ kuɛr ɛ rɛwdɛ bɛ jek. Kɛ ɣöö dee ɛ jɛ claim ɛn ɣöö dee ɛn ɛ kuɛr ɛ rɛwdɛ ba thilɛ kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɛn ɛ kuɛr ɛn tëëdi kuɛr ɛ nhiam. Kulɛ la duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn ɛ mi do̱r ɛn da̱a̱n ɛn kulɛ la do̱r ɛ rɛwdɛ kɛ ŋuan mi leny Nuɛri jɛ ɛ la Bär mi dee kɛn ɛ kuɛr ɛn ɛ kuɛr ɛ nhiam ɔ. Ɛ da̱a̱ duŋdiɛn rɛy kum kä Gambɛla. Wanɛ mi bek kɛ ŋu bek kɛ ruaacni ka̱a̱cni tin kɔn tin kam kɛ government duŋ Ethiopia kiɛ kum Ethiopia. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ jakä Nuɛri kä weak kiɛ nɛy ti thil luɔt waŋ kumɛ kä Ethiopia. Ɛ raan mi ruac bɛ kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ luaŋ kä Ethiopia mi ci ruac kɛ nɛy tin kɔn tin la la̱t kumɛ kä Ethiopia bi kɛn ɛ la̱r ɣöö yɛn thil ni yɛ luɔt kɛ kua̱rkun la nɛy ti thil luɔt. Kɛ ɣöö kɛ yɛn diaal kua̱r ni nhiamɔ kä Gambɛla kɛ ɣöö yɛn ti yɛn kɛ gua̱a̱r ti ŋuan kä kɛ yɛn nɛy ti jɛ kɛ resource ni jɛ kɛ kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti cual i̱ Bär ti thilɛ kɛ resource. Nɛy kɔn ti kɛ resource ni kɛ Nuɛri rɛy wi̱c kä Gambɛla mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ. Nɛy ti kɔn ɛ kuak kɛ ŋuani kɛ Nuɛri. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn ca wi̱dan ca yar kɛ jɛ ɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱thidan ɛ mëë ca nɛy ti ca ko ɛn kumɛ ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ti kɛ fairness. Lo da democracy ko den de mi la fair de jɛ lat kiɛ mi pɛr nath de jɛ lat. Duŋni ɣöö nɛy ti cikɛ advantage ci kɛn lɛl ci kɛn use. Ala wee kä kɛ kɛn ɛn do̱r ran kulɛ kui̱ni jɛn la Bär. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykɛn ci kɛn advantage ci kɛ lɛ ca guic ɛn ɣöö kɛn mi nyuun kɛn na kɛ ɣöö näk kɛn na ni kɛ kɔr gua̱th mi jiö. Ɛŋu mi ca kɛ moc kɛ kɔm kuäärä nhiam kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kulɛ biɛt kiɛ dɔ̱ŋ dee ka ni ti gɔ̱, but cɛ ŋot wä kɛn kɛ mi näk kɛn na. La reality behind all this thing mi nak kɛ Nuɛr mi rɛy kɛ Gambɛla. A ɣöö ɛn wec ɛ cual kɛ Ijior kiɛ Anyuak zone jɛn ɛ tëë kɛ liɛth kä jɛn tëë kɛ daap. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ kɛ kɔr gua̱th mi ci wä kɛ ruɔ̱n 2001, 2001 tëë kɛ warɛgak mi ca tha̱a̱ny ɛ kum Ethiopia kɛnɛ Anyuak ni thɔŋ mi ala kua̱r Anyuak. Ɛmɛ ca tha̱a̱ny ɔni ca tha̱a̱ny a lo̱o̱ tëë kɛ liɛth mi dee lɛp kɛ 2001. Ɛn ɛmɔ a jɛn ku kɛn lɛ protect ɛ lɛ guic kɛn ɛ dɔ̱ŋ dee Nuääri ɛ dee kɛn kɛ dee liɛth in dee jɛ mac kiɛ dee daap in dee jɛ mac. Ala Majang zone tëë kɛ daap, Anyuak zone tëë kɛ daap. Ɛn ni Nuer zone kä ruaadɛ thilɛ jɛ daap nɔ. Kä ŋut ɛ bä ala nyiŋ Anyuak zone ca kɛ nyuak ɛ ni ri kɔn la Nuääri rɛy kä Gambela ni ri kɔn ku benefit thi̱n kä ŋa̱ni kɛ pa̱nykiɛn kɛn bɛr kä rɔ̱diɛn kɛ very long time. Daap jɛ kɛ thi̱n dee kui̱ny dɔ̱ŋ politician wä dɔ̱ŋ kɛn dɔ̱ŋ dee mi tɔt jɛ kɛ duŋ ni wä ɛ Nuer community kɛɛliw kiɛ Nuer tribe nan te kä Gambela cäŋ a mi tɔt mi jek kɛn cäŋ a percentage tɔt mi jek kɛn kä liɛth kiɛ kä gold an da̱a̱n te kä Gambela thilɛ jɛ. Kä ŋut ɛ cɔl na rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti mɔ la kua̱r i̱ to Gambela, i̱ fair mɛ nan di thi̱n thilɛ fair mi a thi̱n. Kun na lɛ biɛt jäl na kɔt kɔt ci kɛ jiök kiɛ ni it is left. A lo ca gui̱ni duɔ̱ɔ̱p dan dee na cieŋ kɛ jɛ gɔaa. La Nuääri mɛn cuc kɛ kɛ lo̱ŋ a ɣöö nɛy tin kɔn ti la politician kiɛ la̱t rɛy kumɛ kä ci kɛ nhɔk ni yio̱w lo̱ŋ kä tiek dan la tik Nuääri. Nakä Nuääri kä thilɛ mi lar kɛnɛ kä ca lär constitution a ɣöö ji̱n dee rɔɔdu gaŋ constitution Ethiopia jɛn i̱ gaŋ rɔɔdu. Ɛ jɛn i̱ lat cuɔ̱ɔ̱ŋdi bä lɛ ri raan ɣöö ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba riɛkdan jɛnɛ. Kɔn i̱ tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ku ideas tin kɔn tin dee na rɔ yiɛn kɛ ku kɔn la ŋa̱c thilɛ kɔn lua̱ŋ ca kɔn go̱r go̱r kɛn i̱ ji̱ ka̱a̱cni nɛy ti ci thuɔ̱k ci kɛn ɛ la̱t. Kɛn mɔ dee na kulɛ wä nhiamdi do̱r dee wä nhiamdi ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ dan i̱ guiy yɛn wä ruɔmɔni cuc kɛn kɛ jɛ rɛy wec ki Ethiopia ni mɛ. Mëë cuc kɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ ruac kua̱rkiɛn nɛy dee kɔn tëë ci rɔ̱diɛn cuɔr rɛy kumɛ kä Ethiopia kɛ gua̱thidan mëë ca Ethiopia ca jɛ kɛp ɛ Meles Zenawi. Nɛy dee ci wä rɛc cɛ thuɔ̱k cu kɛn ɛ wä rom mɛn diaal kɔ̱kiɛn cu kɛn kɛ cu ga̱a̱k raar. Gɛk kɛn kɛ raar ko̱di kɛ ɣöö cikɛ yio̱w ci kɛn kɛ jek. Ɛn tämɛ mi cikɛ tekɛ gɔ̱a̱r ti ŋuan ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö benefit ɛ dundiɛn. Dee kɛ tekɛ ŋuan ji̱ kɛn kɛ jɛn ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ŋu lel bi kɛn kuäär ɛn nhiam bi kɛn jek. A jɛn kuɛn lɛ guic ɛn ɛn Abiy puɔ̱nydɛ Oromo ɛn Doctor Abiy. Kɛ ɣöö jɛn Oromo ca jɛ kuany kɛ ɣöö jɛn tëëkä party duŋ Yadik kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Ɛn tämɛ cɛ party cɛ jɛ gɛr cɔal Prosperity Party. Ɛn jɛn cɛ system bɔ rɛy kɛ jɛ cɛ jɛ go̱r. Duŋni ɣöö kɛn kɛn kɛ gua̱a̱r. Kɛn ca kɛ mislead kɛ kɔr gua̱th mi ci wä. Ɛn tämɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p diɛn dee na wä nhiam kɛ jɛ. Ca Abiy cɛ kuäär nhiam cɛ lel cɛ jɛ jek. Ɛ cäŋ ni mɛn ŋotdɛ cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ lätdi kä. Duŋni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee Ethiopia dee develop kiɛ dee civilize kɛ mi cianɛ ni ɛn Addis Ababa kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ. Cärɛ ni kɛ Dubai kiɛ cärɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ building ni ala infrastructure la̱t kɛ thi̱n. Kɛ ti ci ti kä Africa. Kɛ ɣöö jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱m bɛ wi̱c bɛ jɛ la̱t kɛ jɛ cɛ jɛ jɛ. But kɔn gua̱a̱th mɛ kä Gambela thilɛ kɔn said we do not have freedom of speech. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱m dee kɔn wi̱cdan dee kɔn lätdi kä mi ji̱n gat Nuäär mi ci ruac ji̱ bi bɛr bi kɛn näk. Ca ji̱ näk yɔ ba lɔ lan mal kɔr thil ram diɛɛr kɛ ji̱, nobody will care about you. Näk kɛn kɛ ɛmɛni ɛ ni ti la refugee ti thilɛ tet, they do not have a power, thilɛ kɛ authority kä Gambela, but they are simply waiting for the ration. But still they go ahead and kill them anyhow. Why? Just because they are Nuer. Nɔmɔ dee a mi gɔaa kä kɔn i̱ kɔn la Nuääri ala kɔn mɛn nä kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kɔn tin la kua̱r tin kɔn ti rɛy kumɛ kä Gambela ti thil mat kam ni kiɛn. Dee cu lar ɛn ɣöö Gaa-jaak, Gaa-jiök kɛ Lɔw. Nɛy ti rɛy wec kä Gambela ɛ kɛn i̱ tin kɔn ti jak kɔn jakä jak cuc kɛ ɣöö mi thilɛ kɛ mat ni rɛy kumɛ kä mɛ naan tekɛ thi̱n. Bi kɔn li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th bɛr. Duŋni ɣöö thilɛ ŋu. Bi gaat ɛn kɔn tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk Nuäär bikɛ ti thi̱n kä bikɛ piith kä bi kɛn ta̱a̱ jiäk ɛmɛ mi cäŋ ɛ Nuääri jiäk kɛ jɛ bi kɛn rialikä. Cɛ bia forever. Oromo ni kɛn a forever. Right now Oromos, they know their right. Ci kɛn cuɔ̱n in ci kɛn ɛ ŋa̱c. Thil ram mi mɔ dee kɛ li yar tɛmɛ bak jɛ yɛn mi lät yɛn mɔ mi jiäk. Ko ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi wec in bi kɛn lät ikɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛ ci kɛn ɛ nɛn. The same thing will happen kɛ kɔr gua̱th in bee. Nɛy tin kɔn ɛ yar kɛ Nuäärä dɔ̱ŋ ci kɛn bi ti thi̱n bikɛ wee wä bi gaat ti gɔw ti bi Nuäärä bi kɛn lät ikɛ bikɛ ben. Kɔn ci lukdan kɛ bɛr but ɣöö bɛr mi näk kɛn kɔn ciaŋ kä ci kɔn guic ɛ duɔ̱ɔ̱p dan di na wä nhiam kɛ jɛ jiɛkɛ la nyuth ɛ yɛn i̱ tɔ kɛ yɛn i̱ ti duaar. Cikɛ kɔn jiök kɛ kɔn na ti dee car ɛ gɔaa. Min la̱ny kɛ ji̱ ji̱ ram mi di̱i̱t mi nhiam ɛ gat mi tɔt kɛ car ɛ ji̱n ŋu ji̱ ram mɔ. Nyuth ɛ jɛ gɔaa ci thil humanity. Ti mi Kuoth lar ɣöö ram mi nyuur gat tɔɔt ɛmɛ jɛn nyuur nɛ. Ala ta̱a̱ Kuoth mi nan ti yɛn thi̱n kɔ pal yɛn ciaŋ 24/7 wi̱i̱ yɛn luak Kuoth ni ciaŋ kä lat yɛn ɛ ŋäth yɛn Kuoth kä jɛn ɔ näk yɛn wec. La raan ɛ kuany kɛ tämɛ ɣöö dee do̱r lɛt kä bɛ wä lan ti jiäk ti ciöt yɛn rot. Bɛ wä go̱r yio̱w kiɛ bɛ wä lan yio̱w nhiam kä do̱r mi la do̱r Nuɛri. Bi kɔn nyɔk jiäk kä mi dɔ̱diɛn ɛ ŋa̱th ɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɔn Nuɛri ɛ kɔn ciöt ran jakä ni ti thil wä. Kɔn ti kɔn kɛ lua̱ŋ ti kɔn kɛ power mi ɛ ruac ja̱thi̱n mi ɛ ko̱r ja̱thi̱n. Mɛni gua̱r bä kɛ li̱wdɛ ja̱thi̱n thilɛ mi dhal kɔn. Bä riɛkdan ci nɛy ti thil luɔt ci kɛn nɛy ti kɔn tin ti nhiamdan tämɛ. Ti diaal a ti banɛ kap cuɔ̱ŋ di, banɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn mi ci kɔdan kɔn mat kɛɛliw. Canɛ go̱r nɔ bi kɔn ti kɛ lua̱ŋ kɔn i̱ kɔn la Nuɛri bi kɔn rik tin kɔn tin bee rɛydan banɛ kɛ kulɛ lua̱ŋ kɛ muɔc kɔn kɛ. Ca te mal.